Rang calai mani kok jora thugino kasai fayo. Dal bidal loko hamkrai samung homung rokni. Fiaba tabuke khitai nok tangjak mani rang suduse calai mani mangpili. Dadak sidak mokol buskango. Mugia kami RT block habanokni bekhakri mugia kami PS no. Khitai nok khungsa tangi jak mani. Bishikaisa jora lai thangka tabuk o hapangni khitai nok bolong sajak. Samung paijagya obahaino mangpili kasai faikya. Mugia kami RT block habanokni. Koktemao shawi mankha o samungni ayo yakhaiba barja manai angkha mogya kami RT block habanok panchayat ni secretary Sumon Ghosh mungoi hne tei babaisa bukhak hapak jora thugino kok pirjak kerengsa thayo khidi ganagini sap sutra tonidi saknobo sap sutra tonidi bebak bemuk bai hakchal tongdi hne fiaba okokno ruksawi hapangni khitaise samung paijagya kalaijak hne salai tonglaika hastini wansuk kurang lukurok Anggo nung nini mokolo u norono je sorkari mani leptin busi balok khabo tangjagya kesam bolong thanga obo to gotom sar tongfruni tar mane bisa bisang khana bisan khlai kata bisa khapangni khasuk rangchakni tahutai bukhuk song ang o bolong singoya mungia kami thanani ekdom tuku thai yakhaba constable lok thumani break yakhaba nok ni thik sambo noko mangpuli nogoi mankhana obo sarkar yakhaiba haphang toilet khijangnai khithai bebosta khlai rimani mungia kami RD block habanok ni bukhaktui obo kaham ke jum khaina hade kisa bolongai thangka bisi kaisa ni saipana kasamung khawbo phiaba samung tangjaglia bolong chawi thangka police rok tamoni bagai obono kok silsa ragya ba tamoni bagai fine tan ragya ang aingo khurchalia obo hairon khabar bo fine rok tanmaya na tai bibinno rok janija department ni janja kaisa guideline tomobaino optirno khabar romaya na phiaba obo hairon jodi rom khang bele chamani taisa corruption komung khamu o hastebo khapangni khasuk song jung kabangma mangpili mati sabo kabangma news ma khlayo rang samani rang chalai mani kok kalai mani kok si chalai mani phiaba lamani kamni rang samani pukhurni samungni rang samani kotor jai jor yakhaba bridge rokni rang samani kotor project rokni kuti hisab project rokni rang samani gotala khlaimani o kogrongole jung ma thumka khithaini rangsau hnei khub kom jungni busba khayo mabo bele lachima singjala bele wanama singja ekdige munai gathok khithaini rangla bhaike chakaba khithaini rang nokni rangsadi pukhuri rangsadi lamani rangsadi kotor project ni rangsadi khithaini rangla bhaike chakha pap mo bele interest khithaini rangsau chauno hinaya chaya khai o prai 60% kam samung complete tai 4% samung khlai keno 100% ngo obo complete ngo are police rogno borok lukuni bagai duty khayo luku hamkrani bagai duty thangu tonglajo borok phiaba komsi kom khinani kaisa bebosta nango hinai sarkar wansugui khitai tangre bani khitai barona khitai o khitai ni kahini kolagmas tong khapani khasuk song jokhon thanai bisibo mungia block habanok ni khorotam khorok bori sebok rok ayang uyang sejak bai puru khobja khabo bahaino kaisa Sumon Ghosh oro panchayat secretary Sumon Ghosh mungoi bono ayu bono barja phiaba o je samungni barja manmani obo ki samung kebono henobarda khai kalangkha naka khlaiyada yakhaiba oroni estimate cost je tongmani rang obo kamangma jaga na obo hai chalai mani nugusung nini tikramo jol জীবন mission kaisa project
kotorma tengki bolong sawi tangjak aro bo rang sawi no potop sapre 5 bosor thangka abo tawo pailia ang news khlai ka abo tibo riek bongkha paithago engineer ko simani boniji bini rama phano sabna hai samjaglia jotokon porjonto o mungia thanani o toilet tangya sak jora ang kok tomothone Ajit Devburma kok riu khabani khasonore bwskango khana tini video krui ang habi phaika second video bo krui bobo krui obo ki sorkari babe toilet manmani police rok thuyasa khe duty khali jo borok obo ki tuyo kosogui thangdaman bolong chawui thangdaman manik sahani mokolo kisa tubunai TV channel bangmasim jechini channel solima jagabo channel boronai YouTube Facebook jagana nai kisa o hani lukuro nustun সরকারি ভাবে অ্যাওয়ারনেস নিনি পঞ্চায়েত লেভেল ডিস্ট্রিক্ট লেভেল নিনি ব্লক লেভেল স্টেট লেভেল সাফ সুতরা তংদি খিথাইও খিদি খিথাই সানাবৈরি নাই খিথাই তরিখা অবনো সাবুং পাইদানি অধিকার সাবনি দায়িত্ব সাবনি আবো সুমুং ফাইও কুকু বুইনো অরনি রাং সাকা হাঙ্গা হজম খাইরি আবো হাসিকক খিথাইনি রাংনালো সারিরি মালি আসু मुनि को थाबाय खिथाय रांलाय जाखाबा जों CPM नि मलो से खनामनि बाम नि मलो ताबुक नि जे ट्रिपल इंजिन नि नेतारक ओ जरावो चुंगा माइक बायखे आपुर डिजिटल लुंसुयाखौ चुंगा मा बेखे साउ ए रान्दि बाता सानाय रक ए रान्दा बाता सानाय रक ए खरा कम्पा गुजा बाता नि रांनो सानाय रक CPM रक गरैखा साइखे बेखा फियाबा बर्तमान ताबुक ट्रिपल इंजिन डिजिटल जुगो bonang bonang manik sahani o sorkaro bisi kaisani sapano kolok jora rombui bolong sawi thangjak khithai othoso bini hapangni bwkhaktini rijakmani mungia kami a develop habadangni bwkhaktui mungia kami PS ni bisingo je sebok khaide rango or tongnai rangno je police rangno khithun hnoi khithai rangsa kiba ang sauno hinai sai angke tangja khabu Orani rang chaja kaisiko chaja yake tangja kamu tabuk jodi so tanglang phasik mo nai to pocket de rang ma sabai nai to kaisa suk jonno kolan phai ni mungi phaimane project ni thanno ora kisari ma khaina kintu orang chaja kha abuku bui chaja bui muting ya khabani khaso song ora chung police ro kisa kok sanglaya no bisi bisung kha bisi bisung ya chung kisa saima laya no manji toni